Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarhamu ibaduhu mu'minun wa bi ni'matihi wa taufiqihi yatadallun wa yartaji'un zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa timan rahimakumullah, di ayat 127 Allah Subhanahu wa taala masih nerangkeun kasayan-kasayan menjadi jariah di Nabi Ibrahim alaihi salam. Anjeunna disebatkeun nalika angkat pondasi Baitullah sareng putrana Nabi Ismail. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa id yarfa'u Ibrahim wa qawaida minal baiti wa Ismail. Jeung emut nalika Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail ngangkat pondasi tina Ka'bah, tina Baitullah. Tina ayat ieu urang sadayana tiasa kauningan yen anu mendirikan Ka'bah itu, yang membangun Ka'bah itu bukan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Jadi Ka'bah itu sudah ada sebelum Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Buktinya bahwa Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail itu meninggikan pondasi yang sudah ada. Di ayat surah Ibrahim juga dijelaskan ketika Nabi Ibrahim bersama Siti Hajar dan Nabi Ismail yang masih bayi disimpan di Bakkah itu, di kota Mekah tersebut, Nabi Ibrahim berdoa, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, aku titipkan anak dan keturunanku di suatu lembah yang tidak ada pohon sama sekali di dekat rumahmu. Jadi sudah ada Ka'bah itu sebelum Nabi Ibrahim ke sana. Bahkan di surah Al-Imran Allah lebih jelas mengatakan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan. Sesungguhnya rumah ibadah pertama yang dibangun untuk manusia di muka bumi adalah yang di Mekah, Bakkah atau Makkah. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Di sana ada ayat-ayat Allah yang jelas dan juga ada maqam Ibrahim. Nah, pertanyaannya saha atuh nu ngabangun? Ai Nabi Ibrahim anu neruskeun bangunan pondasi nama? Maka tidak ada yang dijelaskan di dalam ayat-ayat Al-Quran kecuali Imam Al-Qurtubi pernah meriwayatkan. Satu riwayat dicantumkan bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku akan menjadikan khalifah di muka bumi, maka para malaikat berkata, ataj'al fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Malaikat ketika diberitahu akan dijadikan khalifah di muka bumi, mereka menjawab, apakah akan dijadikan lagi di muka bumi makhluk yang suka mengalirkan darah dan juga suka membunuh, sedangkan kami bertasbih kepadamu dan memuji dengan kemuliaanmu. Maka Allah Subhanahu wa taala marah dengan pernyataan malaikat tadi, kemudian menyuruh malaikat untuk bertawaf mengelilingi arsy-Nya Allah selama 7 kali putaran sampai ridho kepada para malaikat lagi. Lalu ketika itu setelah selesai, Allah memerintahkan malaikat, ibnahu lahu baitan, bangunkan untukku rumah ibadah untuk manusia di muka bumi. Itu yang dimaksud adalah Ka'bah. Maka para malaikatlah yang pertama membangun Ka'bah. Sedangkan Nabi Ibrahim itu yarfa'u Ibrahimu qawaida, meninggikan pondasi-pondasi Ka'bah sehingga Ka'bah itu berbentuk bangunan kubus seperti yang kita lihat sekarang. Jadi ini lebih dahulu ketimbang Masjid Baitul Maqdis. Di dalam tarikh disebutkan Baitullah itu dibangun oleh Nabi Ibrahim 1900 sebelum Masehi. Sedangkan Baitul Maqdis itu dibangun oleh Nabi Ibrahim itu pada zaman Nabi Sulaiman itu adalah 1000 sebelum Masehi.
Bahkan ada yang mengatakan bahwa Baitul Maqdis itu rumah ibadah yang didirikan oleh Nabi Ibrahim tapi terbengkalai sampai tidak ada lagi yang memakmurkannya. Oleh Nabi Sulaiman lah dibangun kembali Baitul Maqdis. Jadi jaraknya jauh 9 abad kemudian. Nah, ikhwati rahimakumullah, dari ayat ini kita dapat mengambil kesimpulan bahwa siapa yang membangun pertama suatu rumah ibadah, masjid, ataupun yang meninggikan pondasinya, merenovasi atau memakmurkannya, itu semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala peluang pahala yang sama. Jadi entong nepikeun ke sieun teu jadi jariah mending nyalira henteu. Ada juga keutamaan ketika ada masjid yang sudah rapuh, yang sudah bangunannya tidak layak dipakai ibadah, kita tinggikan lagi, kita bangun renovasi lagi sehingga layak untuk dipakai tempat ibadah. Jadi tidak hanya yang mendirikan bangunan saya, itu pun sama disebutkan oleh Rasul yang membangun rumah ibadah, renovasi jeung sajadina. Kemudian watimar rahimakumullah, setelah meninggikan bangunan pondasi tersebut, maka Nabi Ibrahim berdoa bersama putranya Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mereka itu sambil berdoa, ya Allah terimalah dari kami amalan ibadah kami dengan mendirikan Baitullah itu, innaka antas samiul alim. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ini dalam ayat yang lain disyariatkan atau bukti bahwa ketika kita melakukan ibadah itu harus ada getar-getar keinginan untuk ibadah itu diterima. Jadi dugikeun kalibatkeun nu Gusti tampi ti ibadah abdi. Berarti lamun misana jalma hayang ditarima ibadahna, amal perbuatanna gede kasieun leutik kasieun. Gede kasieun naon? Sieun teu ditarima. Lamun gede kasieun teu ditarima, ibadahna bakal halus, bakal biasa-biasa. Bakal halus. Da sieun teu ditarima. Siga ibu lamun nyen cikopi, kan nyen cikopi teh seneng sieun teu ditarima. Si bapa teh asaan deui, kurang gula, asaan deui kurang kopi, asaan deui kurang cai, asaan beak. Jadi kusabab sieun teu ditarima, sieun teu kapake, berarti soson-soson ngalakukeun amal ibadahna. Nah, dalam ayat yang lain, walladzina utu, dan orang-orang yang diberikan karunia tersebut wajilat qulubuhum, mereka itu bergetar hati-hatinya ketika melakukan ibadah karena takut ibadahnya itu tidak diterima. Bahkan para sahabat, para tabi'in itu sampai ketika akan datang bulan Ramadan, jadi kan setahun tepang teh genep bulan ngadoa mudah-mudahan diterima Ramadan nu kamari. Genep bulanna ngadoa mudah-mudahan ditepangkeun jeung Ramadan salajengna. Jadi Ramadan teh leres urang mah nu kabagian geuningan geus beres Ramadan teh hore lebaran meuli udah. Padahal batimah rahimakumullah eta disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala nalika Ramadan teh difiwaran untuk taqabbalallahu minna wa minkum. Ya karate sieun teu ditarima. Maka lamun misalna dina hate urang nuju ibadah, salat atawa naon wae karate aya sieun teu ditarima anu berakibat urang ati-ati leuwih soson-soson ngalakukeun ibadah, eta teh ciri insyaallah amal urang bakal ditarima. Tapi lawan misalna hare-hare asa beres, nu penting mah nepi ka salam. Tah eta teh ciri bisa jadi amal urang teh ditarima karena tidak ada getar keinginan untuk diterima. Nah, apa yang harus dilakukan untuk ada keyakinan supaya amal ibadah itu diterima? Tentu satu berkaitan dengan ikhlas, nu kedua berkaitan dengan amal ini sudah benar. Karena kata Al-Qadiyat, amal itu tidak akan diterima kecuali satu ikhlas dan yang kedua benar. Ikhlas sungguh teu bener moal terima. Bima ikhlas subuh teh 4 rakaat moal terima.
Abi mah 2 rakaat bener teu takbir nepi ka salamna tapi teu ikhlas hayang kapuji ku batur sarua moal ditarima. Maka tos beres tina hate meresan anu luar nu dohirna nyata prak-prakanana sudah sesuai tidak dengan contoh Nabi atau kita yakin tidak bahwa ini sesuai dengan contoh Nabi, minimal urang yakin ku sabab nuturkeun jalma nu diyakini dia lebih mengetahui bahwa sholat ini benar seperti ini. Tong sakumaha urang, tong sakarep urang, lamun teu apal mah komo deui nalika dibejaan tiba heula ku qala teh kieu. Nah, maka ikhwatimar rahimakumullah ada getar. Kemudian mengatakan Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terimalah dari kami sesungguhnya Engkau Maha mendengar doa kami, Maha mengetahui keikhlasan yang dibangun dalam diri dan hatinya ketika membangun fondasi Baitullah. Insyaallah wajibkan qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.